ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял! Байбихьулеб буго нижер иргадулаб «Гьазул хӀакъалъулъ бицуна» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передачаялде. Нилъер щивасда гӀумруялда жанир гӀемер дандчӀвала, цӀар рагӀарал гӀадамаллъун рахъинчӀониги, гӀадатиял, амма гӀажаибаб, гвангъараб, берцинаб, интересаб къисматалъул, гӀодоре риччараб гӀамал-хасияталъул гӀадамал. Гьединазда гьоркьов рехсезе бегьула ТӀануси росулъ гьавурав, ГӀобода росулъ гӀурав, гӀумру-яшав гьабизе Хунзахъ росулъе ккарав художник, скульптор ХӀасанов ГӀабдулла ХӀасанович. ГӀабдулла, мун районцоязда лъала лъикӀав художник ва махщел бугев скульптор хӀисалда. Дие бокьилан дуца бицанани, кин ара дур лъимерлъи ва гьитӀинаб мехалъ щулъун вахъин дур анищ щукӀар. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Районцоял, диналъул вацал, яцал. Дие баркала буго гьадинан гьаб берцинаб гьаб тӀабигӀаталда гьадин гьаниг вачӀун, дун кӀодоги гьавун, дир интервью, дир гари-чӀвари бахъаралъухъ. Лъимерлъиги дир ТӀануси гьавурав, ГӀобода гӀурав чи вуго дун, гьитӀинаб лъимерлъиги дир битӀараб бицани, доб рагъдаса хадусеб заман дагьаб захӀматаб ретӀине, хӀатӀижал тӀубан гьечӀи, ретӀел гьечӀи, гьедина ресукълъи букӀараб заман букӀана. Бугониги эбел-эмен колхозалъ хӀалтӀули жодор захӀмалъи бихьара, гьелда гъорлъ ара, гӀумру ара, гьедина чагӀи рукӀана, рукӀаниги гьез течӀо, дунги дир кӀудияв дун вуго лъимеразул, кӀиго васги, кӀиго ясги рукӀана нижер. Гьанчи гьезда квер чӀвана гьез, унти лъазе течӀо, лъолъи лъазе течӀо, ракъи лъазе течӀо, къасилъи-къалъи гьечӀого, нижеда нахъ чӀун гьез рорчӀизаруна. Гьелдаса хадув 8 сон арани интернат школалда ана дир, гьениги кӀудияб лъай щвана, тарбия, лъай кьолеб бакӀ букӀана гьеб, гьаб МугӀрузул районалда гьаб халадахъ букӀараб интернат цониги букӀун батиларо, дунинаб интернат ункъо гуригьалъ нижее кваназе квенги кьолеб, ретӀелги кьолеб чӀобого, кин хӀатӀис бахъ бӀоши, кинаб нужеги къаси тӀачӀун, нижер хӀалтӀи гьабизе, воспитательзаги тара, лъикӀав учительзаги, гьединго цӀакъ лъикӀаб тарбия щвезе бокьани, бокьарав чи цӀакъ санагӀалъ буги бакӀ букӀана гьеб. Цо гьитӀинаб заманалъ бичӀчӀи гьечӀи дун дагьа васандизе бокьули, цӀалазе цо гьедигӀан цо гӀинтӀалар чи вукӀана, вукӀаниги хадуб бичӀчӀан дидо ункъали, щуайил анкьил классалда доб бичӀчӀан дида, доб дудинаб бакӀ вообще-вообще-го цӀакъ къанагӀатаб, цӀакъ дожораб бакӀ букӀана гьеб, це гьени киниги бечӀи спортзал букӀана жени жаниб, тренерзе рукӀана, бокьараб жо бахш жо боссиги, гьелда релълъа цоги. Хадув цӀализе кияр, ГӀабдулла, мун? Гьелдаса хадув гӀахьачӀи, дибе 9-ил, 10-ил класс гӀахьачӀи школа лъугӀизабун дица, дол тӀаса хадув дун ана Махачкалалде художественный Жамалил цӀарал бугеб училищеялде, гьеб дица ункъо щулалда лъикӀ къагӀида гьебги лъугӀизабун дица. Гьел тӀаса хадув районалде вачӀун, гьанибги бакӀ-бакӀалда хӀалтӀа. ЦӀалун лъугӀун хадуб районалде тӀадвуссарав ГӀабдулла хӀалтӀула художественный школалъул директорлъун, рукӀа-рахъиналъул комбинаталъул, районалъул халкъияб театралъул, Хунзахъ Хизроевсул цӀаралда бугеб колхозалда художниклъун ва ахиралда районалъул школа искусствоялъул мугӀалимлъун. Киб бакӀалда хӀалтӀаниги ГӀабдуллагьица жибго вихьизавуна махщел тӀокӀав хӀалтӀухъанлъун ва бажари-гьунар бугев художниклъун, ай скульпторлъун. Умумузул аби буго, гӀураб къагӀида цо махщалие гьунар бугев чиясул сундуего махщел букӀунилан абураб. ХӀакъикъаталдаги ГӀабдуллагь вуго анкьго гьунар бугев чи. ЦохӀо суратал рахъи гуребги, ГӀабдуллагьил берригьун кӀудияб гьунар ва махщел буго кучӀдул хъвазе, пандирида кечӀ ахӀизе, бюстал гьаризе, ганчӀида накъищ рахъизе, портретал гьаризе, рокъоб къватӀиб цӀулал ганчӀил хӀалтӀаби гьаризе. Исламияб диналдехунги, дуниялияб рокьиялдехунги гьесул буго гӀемер инсанасулъ букӀунареб гӀада хурхенги. ГӀабдулла вуго как-кӀал толарев, гьитӀинго Къуръан цӀаларав, хвел-хобалъул хӀалтӀи махщалида дурусго гьабулев, гьобол-гьудул хирияв, гӀадамазе ва аскӀоре рачӀаразе кумек-квербакъи кӀудияв, чӀухӀи-къоли жиндилъ гьечӀев вали-махӀав инсан. ГӀабдулла Гасанов, гьесул хӀакъалъулъ сюжет бахъулев вугила телевидениелъ, гьедал дун вохана, гьеб некӀого гьониги бегьули букӀана гьеб бахъизеги, гьесул хӀакъалъулъ бицинеги. ГӀабдулла гьанир росулъ загӀан заман балев вуго, кидаго хӀалтӀизеги гьанисеги хӀалтӀана гьев. Дирги гьесулги гьоркьорлъи тӀоцебесеб иргаялда, мадугьал хӀисабалда гӀадин, хадув кӀияб иргаялда, школа искусствалда цадахъ хӀалтӀизе ккана. ГӀабдулла мадугьал хӀисабалда гьев гьечӀо, яни щибдай букӀинев арел ккезегӀан ккикӀавго кинабгони мадугьалзазеги. Щиб жо, рокъове вачӀуни, къватӀиве уни нухалъ щив ани гьеб жо гьони гьев гьолеб батани мадугьаласул гьени, гьеб квер чӀвазе вортун, гьеб къваригӀараб тӀагӀел кьун, щи цоги гьайил, гьебаалда кумакилан гьедин аскӀов чӀоли, жиндаго хъа бажарани, бинцаго гьон, малъизе ккани малъун, цӀакъ мадугьаллъиялда цӀакъ гьедина лъикӀ инсан вуго ГӀабдулла. ХӀалтӀухъан хӀисабалдаги гьес гьани нилъер администрациялдаги, росулъги, сверун ругел росулъги гӀемер художественный рахъалъ руги объектада гӀемер хӀалтӀи гьавуна, нилъер гьадаб памятник, рада хутӀара рагъухъазе буги памятникалда гьени гӀемер заманалъ хӀалтӀана. Гьениги хӀалтӀана гьесул хӀалтӀи киналай, офисалда киналай хъвалел жал жиндирго, школа искусствалдаги гьес изагӀан хӀалтӀизе, цӀализе, малъана лъималазда, жинхъаго лъалеб малъана, малъизе кколеб малъана, художественный воспитание, цинги образование гьел лъималазе гьес цӀакъ берцинго кьолан. Гьединан гьеб рахъалъ лъалаха дида ГӀабдулла. Цинги щиб жо, кинаб хӀалтӀи гьаризе кканиги, гьеб жинда лъаларо, жинхъа бажарунарилан толев чи гуро гьев, бокьани маххул гьавула гьес, бокьани цӀулал гьавула, бокьани штукатурка гьеб гьабула, цинги кинаб бокьани хӀалтӀиялъе чӀун вукӀуни, цинги гьеб хӀалтӀи чӀалгӀанин, сваканин, гьеб жинхъа бажарунарилан хӀалтӀи биччаги толев чи гуро гьев. Художник хӀисабалдаги гьесул чанги сураталги, произведениялги руго. ЦӀакъ гьеб диниял рахъалъги, гьебги гьесда цӀакъ лъикӀ лъала, гьелъиеги цӀаларги вуго, постоянно гьеб рахъги толаро гьес. Цинги вагӀза-насихӀатги гьабула нижееги мадугьалзазе. Гьединан гьаб рес щун букӀаго, гьесие хадусебги халатаб гӀумруги, сахлъиги, гьедин мадугьалзадаги, росдайги гьедин кумак гьабизе кӀолеб сахлъиги, цинги гӀумруги кьегин гьесие гьарул. Суратал рахъизе гьелде рокьи жиндир школалда цӀалулеб мехалъго бачӀанилан бицана диргун букӀараб гара-чӀвариялда ГӀабдуллагьица. Гьес суратал рахъулел рукӀун руго тӀабигӀаталде бугеб рокьи загьир гьабун, ботӀролъе рачӀарал пикрабазул кьучӀалда. Хасго гьес кӀвар кьолеб букӀун буго кьерал цоцалъ рекъезабиялда, берцинлъиялде, щибаб бакӀалъул, щивав чиясул сипат цебе чӀезабун. Гьес рикӀкӀунеб буго жиндирго творчествоялъе бищун цебе рокьи базабурав чи кколила бакьа гьечӀеб росулъа мунагьал чурав художник ГӀали. Доб цебе букӀараб хӀукумат какулел чагӀиги ГӀабдуллагьие расги рокьулел гьечӀо. Гьес рикӀкӀунеб буго доб чӀун хутӀараб заманилан гьанже ругел цӀиял магӀарулаз какулеб заманалъулги чанги лъикӀал ишалги, хӀаталдаса ун СССР-алъул мискин халкъалъе рахӀатаб, хӀалхьи бугеб, эркенаб, ращалъи бугеб заман букӀанилан абун. ГӀабдулла, дуда бихьана кӀиго батӀияб гӀасру. Дуда бихьана кӀиго батӀияб заман. Дуца кинаб заман бищун талихӀаб, аваданаб яги дуе лъикӀаб заман бугеб? Доб цебе чӀун хутӀарайилан абулеб заманищ, яги гьанже гьаб цӀияб гьабун бачӀараб гӀуцӀиялъул гьаб Россияги бугеб заманищ? Гьаб СССР бугеб заманалъ, Россия, гьеб заман битӀараб бицани, бокьараб бакӀалде ине ресги бугеб, хӀинкъиги гьечӀеб, киб дуе али рикӀкӀаде унеги, вокзалда чӀаниги, дуе али аниги, транспортги учузаб, токатӀа жоги учузаб, мина базе бокьарав чиясе стройматериалги учузаб, цӀакъ лъикӀаб заман букӀанин абизе бегьула. Гьеб заман лъикӀаб заман букӀан, дие лъикӀаб заман букӀан гьеб заман. Дур гӀумруялда жаниб букӀун батилаха бищун гвангъарабги, бищун талихӀабги заман. Гьедин ракӀалдаса унареб гвангъараб заман яги талихӀаб къо ракӀалда бугищ дуда? Бищун талихӀаб къо, жакъа къо чӀезегӀан талихӀаб къолъун дица рикӀкӀуна, дир чорхое сахлъиги кьун, гьаб гӀумруялде 75 сонги бан, 76 сон жаниве чи дун, гьалеха чорхое сахлъи ккечӀого, гьадин дун тара гьаб дуниялалъул рокъов берцинлъиялда, дуниялги гьабизе, ахиратги гьабизе, гьадин теаса гьелдаса бохараб жо дир рекӀелъ щибха букӀине. Гьединго дир кӀудияб рохел, гвангъараб гвангъилъун ккола дир хъизан, лъимал, гьелдаса вохе ккола дур хъизан гьабиги, гьеб кӀудияб жолъун ккола, ккана дие, доб хъизан гьайчӀого чиясул гӀумруги бичӀчӀулего гьечӀо. ГӀабдулла, дуца жакъа районалда бугеб памятникалда гьабуна скульпторлъиги. Дуца гьарурал чанги хӀалтӀаби рихьана районцояздаги. Дур пикруялда, унго-унгояв художник кинав вукӀине кколев? Унго-унго художник вукӀине ккола сабур бугев, гӀедегӀел гьечӀев, жиндир тӀабигӀаталде, гьабулеб хӀалтӀуде цӀакъ рокьулев чи вукӀине ккола гьев. Кинаб букӀани хӀалтӀи, рокьи гьечӀони, чиясул хӀалтӀи лъугьунаро. Гьелде букӀине ккола кутакаб рокьи, желание, эхала, лъай, кинабниги гьагъаб гъоркь бессун чархалда бугони, чиясул хӀалтӀи цебе тӀола. ГӀабдуллагьица гьарурал художественал хӀалтӀаби руго Казахстаналда, нилъер республикаялъул батӀи-батӀиял шагьаразда ва районазда. ГӀагараб районалдаги дагьал гьечӀо гьес 30-40 соналъ гьарурал хӀалтӀабиги къачӀарал бюсталги. Дагьал церегӀан соназ ГӀабдуллагьица тӀад хӀалтӀи гьабун къачӀана Хунзахъ росулъ бугеб КӀудияб ВатӀанияб рагъда гӀахьаллъарал ракьцоял ракӀалде щвезаби мурадалда бараб памятник, ГӀарани рагъулабгун спортивный лицеялда цебе бугеб революционерал ракӀалде щвей мурадалда бараб памятник ва гьел гурел цогидалги памятникал ва бюстал. ХӀасанов ГӀабдуллагун цадахъ дулчи дун хӀалтӀана 80 соналъ хадув, 10-11 соналъ. ТӀоцебе дун культуралде, гъосилалдеги гъов вукӀана, художественный мастерская букӀана, гьаниб ункъо-щуго чи хӀалтӀулел. Рашид, имагъа лъагъав Абуху ГӀумар, гъозда цадахъги вукӀана ГӀабдулла хӀалтӀулев. Хадув гъов вукӀана нижер культуралъул, халкъияб театралъул художниклъун вукӀана гьесул гъоз. ГӀабдулла вуго чи кутакалда Аллагьасде вуссар чи, дида лъаралдаса нахъе, дица гъосда цӀехолан гъоб заманалъ партияги, эмахалъ цоги-цоги комсомолги жуги хадув вугеб мехалъ, дица гъосда гьикъун, ГӀабдулла, духъе какай щун бали букӀарищ? Жинда лъараб къоялдаса нахъе жеги как рехун тар чи гурони, гьедин вацӀцӀа чиги гьев. Эмахалъ киданиги гьекъолеб жоялъулги, бухӀулеб жоялъулги, хъалияналъулги киданиги тӀагӀан лъачӀинавицун гьес. Гьедин чи вуго гьев ГӀабдулла. ГӀабдулла кутакалда сахав, кутакалда Аллагь ккура. НухтӀаса гьес гӀебса гали кидани босун батилайин кколи. ГӀадамас велъун гурун кӀалъазе кӀалъалар чи вугӀан ГӀабдулла. ТӀакъара хӀалтӀиги гьес гьавулан лучи Гъайрбек. КӀиел нуха эсда гъоб жо дуца гьабурабищ, гьабичӀищин авра жо ракӀалде щвезес кколаран ГӀабдуллагьида. Гьедин чи вугӀан ГӀабдулла. Эв цӀакъ элтӀа гьоркьо гуриги, жинцаго кучӀдул гьарулан гъос, жинцаго ахӀулан гъос. Гьедин жолъиги эв цо кутакалда нижеда гъорлъ рекъарчи вукӀана ГӀабдулла. Эсул хӀалтӀавинавни гьаб Расул ХӀамзатовасул юбилеял, цомазул 70-летие, 60-летие гьадазда махӀ хучӀун оформление жоги ГӀабдуллагьица гьавурав нижер дова нахъегун. ЦӀадас ХӀамзатил юбилеязда гьавукӀунаан. Ну, эсул цӀа кутакалда берцина къагӀидалъ суратал рахъизеги, хъвазеги кутакалда махщелев чи нилъер ГӀабдулла. 1000 соналъул гӀумруги кьегеси, дуца жакъа къоялъги гьев культуралда гьечӀонигиха, ос некӀого художниклъи жуги тайинан кколайда. Гьаб жакъа къоялъ гьесухъе анани, гьаб къварагӀун бугин ГӀабдуллагьинан авни, гьев чияс тӀад кӀалъачӀогон букӀарлъу жиндирго хӀалтӀиги тун гьев жо тӀубалас. Гьедин жо ГӀабдулла. ЦӀар рагӀарав художник гуревги, ГӀабдуллагь вуго махщел бугев устар. Гьединго гьесул бергьун кӀудияб гьунар буго пандридаб макънал рачине ва кучӀдул хъвазе. Дагьал церегӀан сонас гьес къватӀибе биччана «ТӀабигӀат берцинаб, хундерил тӀалъи» абураб кучӀдузул тӀехь. Гьесул кучӀдул рахъана районалъул «Росдал захӀматчи» газеталда ва республикалъул «ХӀакъикъат» газеталдаги. ГӀабдулла, заман тӀадбуссинайзе вукӀарани, тӀаса бищилев вукӀарищ дуца художникасул хӀалтӀи яги цойгида махщелищ тӀаса бищилев вукӀара? БитӀараб бицани, дун 8 къоялъ нахъего интернаталда вугеб мехалъго гьеб сураталде цӀакъ рокьи бугев, гьелъие бокьи чи вукӀана, гьеб рокьиялъеги дие аслияб жолъун букӀана, цӀакъ гьунар бугев БатӀлаиса ГӀали вукӀана, гьениб нижее сурат бахъизе малъули учитель вукӀана цо заманалъ. Долъги бацӀцӀиялъ гьол дир даги долде рокьи бачӀара, гьел тӀаса хадуб, гьеб хӀалтӀи дие цӀакъ рекӀееги гӀунаха, гьелдасанго пикру ккана, гьаб бугила дир аслияб дир гӀумруялъе батулеб жойин абун. Гьеб гури батӀи махщел бокьиларо тӀаса ищизе. БитӀараб бицани, дидаги идин ккола гьаб бокьиларонила. ГӀабдулла, лъикӀа художник гуриги, мун вуго лъикӀа хъвадаризе, нахъа хъвадараниги дурго бахъара кучӀдузул тӀехьги. Гьединго гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьо дуца кодобе босула пандурги. Бокьиланха дурго гьеб гьунарги бихьизавунани жакъа телевизоралъ балагьаразе. Гьеб кечӀ гьабизе дир, битӀараб бицани, гьитӀинаб заманалъго дада букӀана илъие рокьи. Дир мадугьал гьикъана, Шамхалов МухӀаммадил абун, гьебго жиндир Москвалда журналистикалъул жоги лъугӀани кколдус. Журфак лъугӀарчи. О, гьа, эв рукъ цо, кьел цо аскӀовги мадугьал вукӀана, эв эсулгоги дагьаб бухьен букӀунаан дир, дагьа гӀураб мехалъ, гӀолохъанлъи вахун мехалъ. ГьитӀинаб къоялъ букӀан дир илде рокьи, ну, букӀаниги цо-цо хъван, цо-цо хъвачӀого гьагъадинан букӀана, хадуб цо диго букӀараб, бихьараб, тӀабигӀатсан букӀа, гӀадамазда гьоркьоб букӀа, дулдасан хъван букӀан дица цо чанго кечӀ, эбги цо тӀалаб гьечӀого гьагъадинан гьоркьов ана Шамхалов МухӀаммадихъе кьурун дица изагӀан кучӀдул хъвара, тӀокӀа досдихъеги рачӀун рукӀана, гьалейила, ГӀабдулла, жиндир кучӀдул цо-цо дуцаги гьандирухъан ахӀейилан. Гьединан букӀуна гьанчи ахир заман цо, Эркенаб заман цӀикӀкӀун щвараха. О, эркенаб заман цӀикӀкӀун щвараха, хӀалтӀиги дагьа далъараха. Элъ гьанчи цӀакъго доб букӀара рокьи дагьги дултӀе тӀаде жуван хӀалтӀанаха. Элъ эхала цо гьитӀинабго мажмугӀил абуни, гьитӀинаб тӀехь эбги биччана къватӀи, тӀадеги цо илдилаго 10-11 хадув кечӀ хъван батил дица, ишачали илъиги цо батил, илъиги цо заман. Заман, гьедин жоялъеха. Цо кечӀги рикӀкӀани бокьиланха. Гьединго дица хъвара кучӀдусан рикӀкӀине цо Хунзахъ тӀалъиялде, гьаб тӀабигӀаталде, гьаб килабиги гьаб берцинлъиялде гьабураб кечӀ рикӀкӀина. Хунзахъ тӀалъиялъул, берцинлъиялъул сурат гӀадлъиларо бихьанщинасул. Щобал кьураб баца сангар тӀамураб, тӀаса тӀун битӀараб мугӀрузул тӀалъи. БацӀцӀадаб гьаваги, цӀорораб лъимги, гӀи-боцӀуе гӀураб бегӀер гӀалахги. РукӀа-рахъиналъе санагӀат бугеб, лъаразул чвахиялъ хасаб бакӀ ккураб. МакьасцӀа чӀирагун чӀун балагьидал, берцинаб тӀабигӀат тӀамула цебе. Цунцада релълъинчӀел кьураби мугӀрул, кьурабалъги багъун бекерулеб гӀор. ГӀадамазул ракӀал панагь гьабулеб, гьайбатаб дуниял нилъее батараб, берцинаб дуниял цӀуна къачӀуни, нахъа бетӀер кквезе кватӀун букӀина. БакӀ жинца хисичӀеб ханзабазул ракь, хисана мун жакъа шагӀирзабаца, щобазул иццул лъим ралъдалъги жубан, рахӀматалъул цӀадаз цӀуна дуниял. Киналниги нилъ, гӀадамалги, хӀаким-каримзабиги гьалбал руго гьаб дуниялалда. Цо-цояз жидедаго хадуб тола тӀубараб квартал минабазул. Цо-цояз батӀи-батӀиял пачалихъазда балъгоял гьарурал счётал, бахчараб месед, гӀарац, бечелъи. Цо-цоязин абуни бацӀцӀадаб чорохъичӀеб цӀар. Гьеб цӀар таразул цоявлъун ккола ГӀободул росулъа ХӀасанов ГӀабдулла. ТӀоцеве дица бицина ГӀабдулла гӀадан хӀисабалда щивав чи вугев. Гьев вуго цӀакъ мухӀканав. Жинда аскӀове щив къваригӀелалъ чи вачӀаниги гьесул мурад тӀубалев. Цинги анкьлъунарев чиги вуго гьев. Гьес хварав чиясдаса Къургьун цӀалула, Къуръан цӀалула гьес. Цинги гъосул аслияб махщел буго Сараталахъе. Гъо 10 класс лъугӀарав чи, ГӀахьалчӀи лъугӀана гьесул 10 класс. 10 класс лъугӀарав чи ана гъо Махачкалалде, Жамалил цӀаралда бугеб художественный училищалда ана гъо. Гьебги лъугӀизун вачӀана гъо эхеде. Эхеде гъо вачӀарай, вачӀинехъего гъо хӀалтӀизе васана школалда, художественный школа ишалда. Директор. Директорлъун васана гъо. Цинги ва лъималги ругьун гьарулаан гъос, цинги жинцаго суратал рахъулаан. Дида бихьана гъос бахъараб цӀумалъул сурат. ЦӀакъ берцинго бахъун бугоан. Цойги портрет буго гъос бахъараб, гӀемерал чагӀазул суратал рахъана гъос, кутакалда релълъинарун, кутакалда берцинго рахъула гьес гьел. Жуго гъо, цо гьаракь борхунцин чиясда кӀалъалев чи вуго. ГӀодове виччар, гӀодове вуссар гьединав чи вуго. Цинги гъолдаса хадув вас гьал суратал рахъиялдаго цадахъ, цинги цоги гьунарги гъосул. Босун пандур хъвала гъос. КечӀ ахӀула. Кутакалда рекӀее бокьулеб къагӀидалъ гьеб ахӀула. Гьедин гьунарги буго ГӀабдуллахъ. Цойги хӀалтӀи, физический хӀалтӀи гьайзеги гьунар буго гъосул. Амма гьеб гьунар загьир гьабулаго унтунги вукӀана гъо. Рукъзада тӀад ригьни тӀад разе чӀвалаги жинцаго росун, жинцаго тӀад лъун. Гьелъ хӀал ккун. ХӀал ккун, сахлъи гьечӀого гьединан вукӀана гьев. Гьанже росу-ракьги, гьанже досул эбел йикӀана ТӀануса. ТӀанусги хириял руго гьесие. Изул хӀакъалъулъ хъварал кучӀдулги руго гьесул. ГӀабалги хириял руго, ГӀобода гӀурав вугелъул, ГӀободаса эменги вукӀана гьесул. ХӀасанилан эмен вукӀана. Гьанже Хунзахъги вугинарищха? Хундерил ва ясги ячун, ва гӀумру гьавун вуго. Дие бокьилан гъосе халатаб заманалъул гӀумруги, гьеб гӀумруялда жанив гъов вукӀине чорхолъ витӀаравлъунги, гӀадамал ричӀчӀулевлъунги, гӀадамазде живго вичӀчӀулевлъунги вукӀине гъов. Цинги лъималги цӀакъ лъикӀ лъимал, гъосул кандидат науки гъосул яс. Цере кӀалъарал автораз абухъего, ГӀабдулла вуго унгонгояв бусурманчи, росулъ къватӀив къадаралде щварав чи чуриги, заназда хваразул цӀарал хъвайги, зонода аскӀоб эхетун хирияб калам хваразул рухӀалъе кьейги, хъупаявлъун вукӀун, анкьица къадаралде щварасдасан Къуръан цӀалиги, гьеб буго ГӀабдуллагьица тӀад кӀалъай гьечӀого гьабулеб хӀалтӀи. КӀочонаро гьесда живго гӀураб ГӀубуда росуги, гьенир рахъарал диниял церехъаби ШагӀбан-къади ва МухӀаммад-хӀажисул баракатаб ракьалдаса муъминчи живго букӀин. ГӀабдулла, дур гӀумруялда жаниб кинаб бакӀ кколеб исламалъ? Ва Къуръан тун батӀи кинаб тӀехь цӀализе кколел толеб дуца инсанас? Къуръан, исламалда жанив чияс, битӀараб бицани, Къуръан хӀадисалде цӀакъ кӀвар кьезе кколеб заман буго, хасго гьаб заман. Цебе хӀадисал хъвара идила цо гӀадамазе нахъе дожвезе жал гӀемер рукӀинчӀо, гьанчи бокьилагӀан буго, биччалиги къватӀи цӀализе жориги. Гьединго динги дир гьечӀоли, динги исламги гьеб вообще букӀин кколеб жо буго. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам МухӀаммад аварагас абулеб буго: «Ла мураватан лиман ла дина лагьу илла». Дин гьечӀев чиясул хӀалтӀул низам, яхӀ-намус, гӀадлу низам гьеб щибго букӀунарел амму. Дин гьечӀев чиясул. Дур пикруялда, инсанас Къуръан тун батӀия кинаб тӀехь цӀализе кколеб, Бустан Аваристанищ, яги щиб жо? БитӀараб бицани, гьесда Къуръанаса хадуб цӀализе мустахӀикъ руго Бустан Аваристан, гьединго устарзаги гӀемер рахъараб ракь бугелъул Дагъистан. ГӀемер руго гьез хъварал, гӀемер-гӀемерал, хьвада-чӀваделъе цӀализе кколел жал. Руго, цӀа гӀемер руго, элъ-эхал дица цо-цо ицӀеги валагьал дун, нилъерго ал писателзаб рацӀцӀазе ХӀамзат ЧӀанкӀал, гьединго нилъерго ракьцое Батировалъул, гьезулги Пазу ГӀалиевалъул, нилъерго къотӀи-хунги, ГӀаббасил МухӀаммад. ГӀаббасил МухӀаммадил руго рикӀкӀун битӀарицали гьаб район, цогидаб бугӀзо район дадиккун, нилъер район бугин кколеб шагӀирзабазул бищун гӀемер шагӀирзаби рахъара. Гьезул тӀохьдул цӀализе бегьул гури. О, гьезул тӀохьдул цӀализе бегьул. Дица гьез цо-цо тӀаде валагьула, гьесие кӀудия дарс лъун букӀун дие гьеб. Гьеле валагьиги гьединго устарзабазул, СагӀид Апандил, гьелда релълъуро Сабо Къадиясул руго кӀуди-кӀудиял асарал руго. Гьел нахъе гьез тарха. ЦӀакъ нилъее пайдаялъе, нилъее гӀумру жанир ратулел. Гьединго буго тӀарикъат абула, тӀарикъатги чиясда цадахъ бачине кколеб жо буго, как диналда цадахъ. Гьелъул адабалги руго, доб гьабизе кколеб тӀарикъаталъул, сунда гьеб бараб бугеб тӀарикъат. ТӀарикъат бараб букӀин, доб килеб жо лъалеб бугони, чияс цо как кӀалил абул чияс, как кӀал цо гьагъад гъотлъи чи жванани, дос буг чиясул гӀамал хисизабула, 50 процент гӀай долъ чи рукӀайил вачун долъ. Доб адабал тӀарикъаталъул доб сунда бараб бугил абунани, къанагӀатуил абуго, дуриял гьанчи къад, ва къанагӀатуил абуго, кид дуд абили табу гьаби цо, лъар магӀарбацӀал айлунцо, гӀарабалъ айчӀого. Эхала дуниял те, гӀадамаздаса батӀалъи, эхала чиял квантӀе хьуллъунгутӀи, Аллагьасда нахъвалъи, вахъвалъи. Гьедила буго, идибго ахӀкамал руго, арканал руго, адабал руго. Адабасан авниги эбго руго, Аллагь рехсейила, гьанчи чорхол гьава те, дуниял те, диналда нахъвилълъи, гӀадамазе лъикӀлъи гьаби, лъикӀал гӀамал гьаби, гьедина гӀемер жал руго, дудина жал цо цӀалун чияс хӀисаб гьабулегуни, цӀакъ нилъее пайдаял жал руго дол. Илда тӀаде кӀвар кьола гьадица. Художникасул щибаб хӀалтӀи рикӀкӀине бегьула тӀокӀаблъун. Гьел рукӀуна матӀуялдагӀанги гӀайиб чӀвазе бакӀ гьечӀел. ГӀабдуллагьица рахъарал суратал, гьарурал бюстал рихьидал, дица пикру гьабуна, гьесул хӀалтӀаби хӀакъикъаталдаги чӀагоял, ракӀ тӀаде цӀалел, пикраби роцӀцӀинарулел, махщалида рахъарал ругилан абун. ГӀабдуллагьил суратазухъ, гьезул хӀалтӀабазухъ ралагьидал, нужеда цебе тӀамула нилъер заманаялъул ва гӀумруялъул хӀакъалъулъ хӀакъикъиял пикраби, рагьи, ралагьи. Гьесул хӀалтӀаби руго гӀемер гъатазулаб пирог гӀадаб тӀагӀамги, кьерги, махӀги рекъараб. Дида ГӀабдулла лъалаха, дун цӀалулъ лъугьун вачӀана 1983-абилеб соналъ институт лъугӀун. Школа искусствоялда хӀалтӀизе лъугьана, гьелдаса нахъего лъалан, мадугьалихъ вана. Гьесул бугеб бажарилъи бихьун, дицаго гьарана гьев чиясда, школа искусствоялда ваяхалъ гӀемер хӀалтӀухъабиги рукӀинчӀо, преподавательзаби рукӀинчӀо, специалисталги дагьа гурун рукӀинчӀо. Вай вачӀайилан, хӀалтӀилев ан вай художниклъун вай ккола гьадин Дом культуралда. Гьанже гьадинан ставка рачинил, бащда ставкагун бегьулайил, ора жо букӀинчӀо кӀиго ставка, ставкагун бащда. Гьадинан бачиниги бегьула мукъараб. Гьелдаса нахъ лъала гьадин ГӀабдулла. ГӀабдулла вуго, щуго гӀадан хӀисабалда, истӀаса лъие чи гьечӀилан абизецин бегьула, цӀакъ хӀеренав, кӀудиясда рекъезе лъали, гӀисиназда зул уважение буги, адаб буги, гӀадан хӀисабалда цӀакъ лъикӀ чи ГӀабдулла. Гьединан гурониги мадугьалихъ рукӀунги, мадугьалазе хӀисабалда лъалан, 15 сон ансамбль дица мадугьалихъ гьесулгун. Цониги ракӀ хвара яги ракӀ букӀара жо лъугьинчӀоха, тӀаде гъоркьеги унан, вацал, яцал гӀадинан лъималги цадахъ гьуна. Гьелде тӀадеги ГӀабдуллагьил бугеб лъикӀ качество буго дин, ислам, гьелтӀаги божула гьев. Иман бугев чиясда яхӀ унел йикӀола, элъги ватизеги гьула гьев. Гьар чиясда хадув, доба алхӀам гьайс ккананиги, халгьев вохиз ккананиги, хвалилъ-гьалилъги гьев камуларо, гьабсагӀатги камуларо, кигӀан щиб жо гьун вукӀананиги. Гьединго хӀалтӀи бугеяхъалъ, цей гьанже гӀадинан баннералги цогидаги рукӀунаро, лозунгал хъваз кколан, 1 маялде, 9 маялде, кидани тӀакӀалъай гьечӀогун, гьенир ругел сахӀтазул хала гьечӀогун, тӀоцехъе тӀагӀагун сахӀталги рукӀинчӀо гьесухъ. РогьинегӀан гьев хӀалтӀараб заманги вукӀана. Гьелъухъги кӀудияб баркала кьезе бокьун буго гьесие, гӀадан хӀисабалда, цинги хӀалтӀухъан хӀисабалда. Ну, кин рахъалъ босананиги, 5 с плюсом миллион вукӀун. Гьединан лъезе бегьул чи вуха. Истаго цадахъ вайха цӀакъ лъикӀ-лъикӀал художникалги рукӀана. Закарияев, ГӀали, Гитинов, гъолги цадахъ школа искусствоялда хӀалтӀилев вукӀана, цадахъ мадахъ холан гьезул ара, гьанже районда хъварищинаб бугищинаб лозунг тӀатӀа вукӀунаха, цадахъ рогьинегӀан чӀунги гьел жал лъугӀизе ячӀугун толарун гьезул ара. Гьанже албанералги цогидаги адидадин жолъ, художникалги къваригӀун гьечӀо, художникал гурониги къваригӀун вугищал лъалар дида специалистал гьедигӀан цӀакъ, гъоц дефицитный чи вукӀана нижер ГӀабдулла. Бокьун буха гьесие гьаризе чорхое сахлъи, халатал саназул гӀумру, хъизан рукъалъулъ талихӀ буго гьесул, даяги кӀудияб талихӀ, лъималазда вохун хутӀаги, цоги цо бицинчӀун гӀоларо, честный, серьёзный чиги вуго дов, цо жихъа гьун бажарунарев жо, бажарун букӀана, бажарунарел ончӀол. Дун досул занятиеде унан хадуб. Щун дос занятиял гьолел, нижер открытие урокалил жо огъояхъа рукӀуна нуара. Дехъа цоцазе гӀол-гӀолар рахъалъе замечание гьон жо гьон тӀаде жуан гъоркье жуан. Гьанже вачӀана, цо открытие урок лъугӀарахъ вукӀана, МухӀаммад, жидер гьадаб дарсги лъугьинчӀелъи ун. Гьанже лъималги рачӀунел жо хъедан цо. Гьази бокьулищ гьабичӀел гьалайла, гъояхъа 12 чи группалда ккола нуара. Гьанже хадуб нахъа дицаго гьумаро микьго 10 чил ун. Министерство сан разрешение кьезун, а так, 12 чи, 10 чиясда саги группалдаса далъизеги гьоларо нуар. Гьеб анкьго-микьго чи киданиги вукӀуна досул стабильно. ВукӀаниги гъол 12 чи гьечӀел жиндирил ун цӀикӀкӀун цинлъиналги хъван унаха, хъваниги дополнительное образование цо общеобразовательный гӀадиналъер ани кӀвар кьолищха, гъол цингиги сентябрь, октябрь моцӀ гӀи-боцӀуд хадуйила дуе ритӀун, ани ритӀун гъол лъималги щоларогун, цо дагьа ресокълъи вукӀуна. Гьанже вачӀана, жинца гьел заявление кьезехъин бугил нахъе ине, цехӀелайил гьаби. Щибас дуца абуларил ун, жиндие лъимал махсард ккун, Аллагьги махсард ккун, гьеб хӀарам гӀарасги къваригӀун бокьилалъус, ахир жо нахъ виччайилан. Валлагь, мун нахъ виччазе гьулаха, муги нахъ виччана, щвин дис алил гьелилан, дис ун аста, мун эн гьатӀимтид аскӀове, дуца гьатӀимтид гьикъин, гьатӀинан они дица МухӀаммадид, гьатӀинан гъос дидеги онин, Щигьалияли, дудаги дандбайин дуцайилан. Ана хацинги нахъес къолъ вачӀун велъахъилаго, гьагъ дуца абур гӀадалъ онила, гьанже аслахъ бара къоги уму хьихьизе бажарунарижаха, щиб гьолив гали гъой дуб хӀалтӀули алдайил он. Ледангги честный чи вуана. Цогиги динан рес къотӀун бугеатан, гьанже жиндиил гъояха цо аб Къуръан, аб гӀарабги жоги, школаздаги жоги малъули букӀинчӀоха, букӀинчӀонаниги, ас она гӀарабалде унил он вас асул группалде хьвадул лъималги рукӀарлъул. Гьанже дол лъимал дуеги хьвадичӀогун жинцаго лъабго къолъ гӀараб малъул, лъабго къолъ алдарса малъул гьонани щивандайилан инелун. Дис она дид эбу жо лъаз кколарин, дуца щиб жо гьолели, лъимал духъе рачӀун къайда лъайин, цинги букӀуни программаги букӀин килаша букӀун, лъимал малъул жоги малъес кколин. Эх, вохха хехмилъун анха, гьединан гьеб жо тӀаде гьел лъиялда гьебги малъулан эсу ара. Гьедин хӀалтӀулев вугегӀан заманалъ, станция рукӀар лъималазда лъалги ватил эб. Гьедин ракӀалдаса унари лъугьа-бахъинал рукӀунан, эсулги дирги махсараги рукӀунан, махсаруги лъалан эсда. Цинги кочӀоги махщелуан эсул, кьурдизеги махщелуан эсул, кинабго жолда гъорлъ рукӀунан. Щиб жо гьайс ккананиги, ГӀабдулла камур мероприятие къанагӀатги букӀунарон, гьедин чагӀи, нилъер гӀемерлъаги гьедин чагӀаз нилъер къуват, уважениеги гьайс ккола, цингиги адабги гьайс ккола, гьал хутӀара санал Аллагьас киян кьун ратаниги, чан кьун батаниги, гьел санал инагӀан жидиего рекӀее бокьухъин, ГьатӀиматго цадахъ сахлъиялда, саламатлъиялда тагиха. ГьабсагӀатлъиги тӀаде гъоркьеги ун дун, цониги кӀалбиччан къо дица эзул гӀени инчӀогун, гьал мадугьалазда, цӀакъ лъикӀ мадугьалазда руан дир гьанир ругел халкъ. Руги цохӀониги вас вахъун уже тебер гвагӀан цо мудир нахъе, дида жиги-жиги ракӀалдаса унаро эл, щибаб кӀалбиччан къолъ, кӀалбиччан къо баркун, цингиги багьа-багьа натун, эзухъе щола дун. Цингиги лъикӀа отношениялда руго гьабсагӀаталги, сахлъи кьеги рухарал таги кинавго чи. ГӀабдуллагьицаги гьесул гӀумрудул гьудул ГьатӀиматицаги тарбия-лъай кьун гӀезаруна лъабго лъимер, кӀиго вас ва цо яс. Гьелги гьез чӀахӀизул адаб бугел, гьитӀиназул хъатир бугеллъун куцана. ГӀабдуллагьица рикӀкӀунеб буго жидерго хъизан, умумулго гӀадин захӀмалъабакьа хӀинкъуларел, хӀалае рахъине хӀадурарал, хӀаракат бахъун кинабго квералъ хӀалал бацӀцӀадго бечелъизе гӀоло гуреб, метерисеб къоялъул лъималазул букӀинеселъе гӀоло пикруги гьабун магӀишат-яшав гьабулеб гӀадамаллъун. ГӀабдуллагь, кинан дур лъай-хъвай ккара дур гӀумрудул гьудул ГьатӀиматилгун, чан лъимер гӀезабур ва кина махщарилал гьел дуца куцар? Дир гьудул, гӀумру цадахъ униги ГьатӀиматил, уже нижер батил гӀумру жани цадахъ уни, 50-лъи бахун гӀадин бачӀуневха. Гьелда гьоркьо нижер рекӀелъ ккечӀо кинаб букӀаниги, нижеца гӀезаруна цо ясги, кӀиго васги, киназулго высшее образование босана эз, ясалъул кандидат наук яхъана, васасул университет лъугӀана, юридический, а васасул пединститут лъугӀанаха. Гьединан гьелги рорчӀизабуна, гьезда нахъа кверги чӀвана. Лъималазул лъималги ратилайищ? Лъималазул лъималги руго, элги рачӀуна ани цо-цо, эзаги нижеца бажараб жо гьабулаха, квер чӀвала. Кина къимат дуца кьолеб гьаб заманалъ? Гьаб заманалъе битӀараб бицани, заман хӀинкъи буго, квеша заман буго. Щайин абунани, гьале гьаб ракӀалдаги гьечӀого, гьаб дин берцинлъиялда, гьаб эркенлъиялда, тӀаса гьадаб рагъул, гьагъаб захӀмалъи, гьаб нилъер умумуз бихьара, гьагъаб кьогӀлъиги, гьагъаб тӀаса ун берцинлъиялда рукӀарал нилъ гьадинал гьаб газ бачун росалъ, росалъе хъил тӀун. Гьадин сетӀун бачӀиневар гьал тӀагь чӀвала гьагъаб рагъ гьоркьо Украинаги, Украиналда абула цо-цо ал, нилъерго гьал цо-цо диналъул чагӀаца абула, ири кколищила, рагъде, эбила, гьабила, добил анжалцун. Я вот дица хӀисаб гьабула, Россиялда уна нилъ, нилъер лъимал уна хӀалтӀизе, гьелиса щола магӀишат. Вагь, Пенсиял. Пенсиял. Гьез кваназе гьавулего, ролъ ханжу бачӀуна гьелисан. Щай гьедигӀанго цӀакъ нилъер Жакъа Украиналда рукӀин дов, метер нилъер гьаниж жанги рачӀун дов, нилъ рахъине кколарищ? Нилъерго ватӀан цӀуну, нилъер умумул ракӀалда щун, гьеб бихьинчилъи букӀиналарищ щив чиясул? Бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги кинал хасиятал дуе рокьули, кинал рокьулари? Бихьинчиясул хасият дие бокьула, гӀамал рекъон хьвадил абуго, дуниялъул рокъов. Гьединго, масала, чияс тӀаде ракӀалде гьечӀо бачӀун жо букӀуна, къварилъиги, гӀатӀилъиги, гьеб кинабго жаниб бачине букӀин ккола дугъдара, кин дуда абли, къапара бихьинчи вукӀин ккола рокъов. Гьаб къара зар гӀадин чи вукӀин ккола рокъов. Гьанч гьелъ, масала, гьеб гӀамал бокьул дуе бихьинчиясул, гури? Гьеб гӀамал бокьул дие, щайин абуни, букӀин кколеб къагӀида, хъизаналдаги абизе ккани абун, васаздаги абизе ккани абун, гьедина гьеб бачуни, гьеб бачуни. А чӀужугӀаданалъул кин гӀамал, хасият бокьули? ЧӀужугӀаданалъул хасият бокьула битӀара, битӀара абули, тӀаде вачӀун чиясе гьумер рукӀине гьабулари. ГӀабдулла, эркенаб заман букӀунищ дур, букӀунеб батани, кин гьеб тӀобитӀул дуца? Эркенаб заман букӀун дир, битӀараб бицани, рачӀуна лъимал эхеде, лъимал, васал, ясал рачӀаниги, издаги дир кӀвара жо изи, Ози тӀехь цӀалун, гӀакълу кьун уни? Гьедин жо гьала, изи пандур хъвала, цо-цо гьоркьоб изи кечӀ ахӀула. Эхала, гьедила ихтилат цо-цо кеп гьабизе ккеларищха? Дуниялъул рокъов гьаб гьедигӀанго цӀакъ къварилъи бачиниги эб кколаялъул, дуниялги гьабил амуго, ахиратги кӀочонгел амуго. Эркенаб заманалъ дун гьитӀинаб къоялъ нахъего гьеб Къуръан-хӀадисалда тӀад чӀарав чи вукӀиналъ, Къуръанги дида тӀамиси малъар буго, хадуб дица гьеб лъали гӀалимзабазухъе унги тӀадеги дица гьеб лъазе гьабуна, дие гӀураб жоги гьелдасан щвана, гьелъ эхала илтӀасан, гьелда тӀаги хӀалтӀул дун эркенаб заманалда, хутӀараб заманалъги цоги-цогида жо, хъизан агьлуялде, хъизан агьлуялде дуе вокьи тӀаде ун, хваразде зияраталъ ун гьединан гьабулаха кӀвараб. ГӀабдулла вуго тӀаде валагьун гӀадатияв инсанилан кканиги, кутакалда гъваридав, гӀодове виччарав, сабурав, цӀодорав, магӀарулаз абухъего, херлъи берцин гьабулев инсан. Гьес рахъарал суратазулги гьарурал бюстазулги бицинин кканани, цо передачалъе бихьизабураб заманги гӀоларелъул, гьанже рагӀи кьезинха гьесул ясалъеги. Эмен жакъа къоялъ дие вуго бищун кӀудияв пример для меня. Щай гурелъул гьитӀин къоялъ нахъе эмен вукӀан дие кидаго примерлъун, мисаллъун. Гьев вукӀан цӀакъ кинабго рахъалъ ракӀбацӀцӀада, гӀамал берцина. Гьесул цӀар, ГӀабдуллагьил гӀураб цӀар буго, с арабского если переводить, раб Божий, Аллагьасул лагъ. Гьев действительно гьеб гьесул цӀаралде вуго на самом деле соответствовать гьабулев чи. Щай гурелъул, дида ракӀалда буго гьитӀин къоялъ нахъе гьес кидаго рахъулаан цӀакъ берцин суратал. Гьел рукӀунаан цӀакъ нижее интерес. Нижер киназулгоги, вацазулги дирги букӀана гьелде рокьи гьитӀин къоялъ нахъе. Суратал рахъизе махщелги букӀана нижер, амма нижеца гьеб дальше продолжать гьабун, гьелда тӀад нижеца чӀей гьечӀо. Эбелги, эменги жакъа къоялъ дие руго бищун дие мисалиял чагӀилъун. Щай гурелъул, эбелги эменги абула куркьби. Куркьби руго, хӀанчӀил букӀун кӀиго кваркьи, цо кваркьи бекараб мехалъ хӀинчӀалда боржин кӀоларо. Битлъине кӀола, боржин кӀоларо. Гьединлъидал жакъа къоялъ дица они дун йиго бищунго бечедай чӀужу. Гьанже нужеда ракӀалде ккезе бегьула, вагь, гьалъул гӀемер гӀарацги батила, меседги батила, гьай жакъа цӀакъ хвасда цолилан бечед гӀадан йигилан. Бечелъи бищун кӀудияб дие буго жакъа къоялъ эбелги эменги дида нахъа рукӀин. Щай гурелъул, эбелги эменги гьечӀеб рукъ гьеб буго мискинаб рукъ. Гьединлъидал эбел кидаго дие йиго рекӀел гьудул, эмен вуго дие рекӀел чӀухӀи. Щай гурелъул, гьел кидаго гьитӀин къоялъ нахъ дие рукӀана мисалияллъун, тадбирияллъун. Эмен, дун жакъа къоялъ инсудаса чӀухӀарай йиго, нилъер умумул рукӀана доб заманалъ, гӀелму щваралги рукӀана, гӀелму щвечӀелги рукӀана. Но, тем не менее, нилъер умумузул букӀана кутакаб пасатаб гӀакълу. Цебе заманалъ рукӀана, цӀали гьабичӀониги, гӀелму щвечӀониги, гӀакълу кӀудиял чагӀи рукӀана. Нилъер заманалъ руго лъайги щвар, гӀакълуги гьечӀо чагӀи. Лъайги буги, гӀакълуги буги лъималги, гӀакълу буги чагӀиги гӀемер гьечӀо. Щайгурелъул, лъай щварасда кколев вуго гӀакълу гьечӀониги кутакаб гӀакълу бугилан, гӀакълу бугев лъай гьечӀев чи, гьесда кидаго кӀола ккараб бакӀалда цӀодораб рагӀи абизеги, цӀодораб совет кьезеги. Гьединаллъун ккола ругилан дида дир эменги эбелги. Щайгурелъул, гьел руго жодор гӀумру цӀакъ берцинго арал, цунцада рекъон, нижееги рукӀана гьел мисалиялъун. Гьезул букӀана кидаго цунцадехун кӀудияб хӀурмат-адаб. Инсуца эмен, нижеца махсара-хочӀ гьабулаан кидаго, инсуца кидаго эбелалде гьарулаан цӀакъ, дир эбел абул цӀекӀайилан, ну, на русском говоря, романтичный. Гьедин рокьул кучӀдул. Эбеллъи, конечно, гьедигӀан бокьулароан, гьей ламуслъулаан цӀакъ, нижее цӀакъ интерес букӀунаан, машааллагь, инсул эбелалдехун бугеб хӀурматги, рокьиги, адабги загьир гьабизе, гъосул гъо нечолей гьечӀеб куцги, гъос цӀакъ берцинго рекӀеда жиндие бокьухъинан гьел рагӀаби, кочӀол мухъалда гьарунги, цинги гьандур хъван, тӀамур хъван ахӀунги, гьес кидаго кӀодо гьабулаан эбел. Бокьун буго дие цӀакъ инсуе, конечно, гьединан цадахъ берцинаб гӀумруялда гьел нижеда нахъаса камичӀого кидаго рукӀине. Щайгурелъул, дир гьел руго, действительно, цӀакъ дие хириял, дир рекӀел чӀухӀи, дир рекӀел бухӀи руго гьел на самом деле. Гьединлъидал дида кколаха, дие цӀакъ не очень повезло, гьедин эбел-эмен дида нахъа рукӀиналдаса. 40-50 сон гӀумрудул Хунзахъ росу тӀамун бугонаниги, ГӀабдуллагьида кӀочонаро жибго гӀураб гӀагараб росуги, росдал жамагӀатги, гӀакъилал харабиги, хириял диналъул церехъабиги, росдал хатӀги, хараги, мацӀги, цӀарги, цӀикӀкӀараб гӀелги. Гьев заман-заманалдасан щола росулъе, жиндасан бачӀараб кумек-квербакъи гьабула росуцоязе. Гьес абула, кӀиго гӀалимчи гӀураб ГӀобода росулъ къанагӀатги бихьинчи ватиларилан мажгиталда цебе как базе лъаларев, будун дибирасул иш тӀаде босизе кӀоларевилан абун. Гьелъул магӀна ккола, исламияб динги дуниялияб магӀишатги гьабулел гӀадамал ГӀобода росулъ гӀунги тӀокӀал ругилан абураб. ГӀабдулла вуго гьаб росулъ кутакалда общественный хӀалтӀиялда гъорлъ гӀемер гӀахьаллъарав чи. ХӀукумат бугеяха, совет хӀукумат бугеяхаги кидаго гьев вукӀуна киса-кибего, художественный хӀалтӀулъги вукӀуна гьев гури. Гьабизе ккараб гӀадамазе кумек гьавулел, лал тӀавулел, хер халел, бакӀарулел гьединахъаги гӀемераб, дир пикруялда рекъон, гӀемераб кумек гьабулаан гьес. Гьаб ахираб заманалъ дунги 96-й годалъ нахъе гьание ГӀобода тӀадвуссана, институтги лъугӀун Орёлалда вукӀана, Орёлалдаса вачӀараго гьание тӀадвуссарахъ дида ГӀабдулла ватана кидаго. Кутакалда гьаб диниял рахъалъа гьелде тӀад кӀвар кьурав чи, гьев ккола ГӀободисул мурид. Гьев ватана кидаго хвел-хобалъул гьелъул адаб буги, цӀикӀкӀаразул адаб буги. Гьев кидаго нижер гьаб росулъ, гьедин росулъ айчӀониги, цоги нилъер районалъул тӀалъиялда ругищинаб баалде, гьеб баалде къваригӀараб мехалъ, гьеб ишалъул рахъалъан гурун гъежгун гъорлъ лъугьун чи вуго. ГӀабдуллал кутакалда гьес кумек, аскӀове вачӀарав чиясе кумек гьабичӀого цони чи нахъчӀван теларо. Гьединанго гьесул вацалги руго, яцалги руго. Дие бокьилан гьев ГӀабдулла кидаго гьедина вукӀинеги, гьесие чорхол сахлъи гьаризеги, гьесул хъизан-лъималазе сахлъи гьаризеги. ГӀадан-хӀис гьал щив чи? ГӀадан-хӀис гьалдуго гьев тӀокӀ гьечӀанлъи чи. КӀудиясул адабги гьоло гьес, гьитӀинасул хъатирги гьоло, жиндихъун бажарараб кумекги гьолев чи вуго ГӀабдулла. Гьеб жо буго щибниги тӀаде жо гьачӀого, гъоркье жо гьачӀого бугеб жо. ГӀабдуллагьил гьунаралъул тӀадегӀанлъилъун дица рикӀкӀуна гьес жиндирго хӀалтӀабазухъ балагьаразул ракӀ хӀайран гьабизе бажари, гьезда рухӀиябилан кколеб асар хӀакъикъияблъун лъугьинабизе кӀвей. ХӀакъикъаталдаги, унго-унгоги художникал руго гӀуцӀарухъаби. Гьезул мурадлъун бугилан тола дица жидерго суратазул кумекалдалъун гӀадамазул абадияб гӀумруялде нух бихьизаби. ГӀабдулла, ракӀалдаса унари гӀумрудул дарс киб бакӀал дуе щвар? РакӀалдаса унари гӀумрудул дарс дие щвана ГӀарани школалда цӀализе лъугьиндал, гьениб щвана дие кӀудияб тарбия, гьениб щвана гӀемерав чи вуги, гӀемерав гӀалам вуги гьалда бичӀчӀулду. ЛъикӀаб щиб гьабизе кколи, гьениб цӀакъ гьеца адабги гьабулаан. ТӀадрур учительзаб, гьел данде кканилищ, хантӀа цо рахъал чӀолаан. Доб дудила адабги дудинал жоги гьанчи дида бихьуларо лъимазул. Ну, нижер цӀакъ, цӀакъ. Гьедин руго учительзазе кьуна дуе гӀумрудул дарс, уни? Дарс кьуна. Гьедила жал кӀоченари Аллагьас гьеб узуласулъа гӀемерха, БатӀаиса ХӀажи, БатӀаиса, гьедин Геничукьа, ЦӀадаса ХӀамзатов ГӀали директор, ГьоцӀалъа МухӀаммад ГӀали вукӀана директор, гьели Къокъа Хунзахъа вукӀана ГӀалибег, гьелда Загьидат, гьел ТӀалхӀат, гьесул хъизан ХӀатӀимат, цӀакъ гӀемер киналниги, Аллагьас, хвазеги Аллагьас, мунагьал чурратаги, дица гьезда хадуги цо-цо дугӀа, алхӀам цӀалчӀо толаро, гьел ракӀалде щол дида, щай абуни, гьел хадугурдид бичӀчӀичӀо, дозул кьолеб букӀара, лъимаз кьолеб букӀара кӀварги, жодорго лъимаз гӀадин кьола гьез кӀвар. Дуе бищун бокьулеб аби ва кици? Аби ва кици, бищун бокьулеб кици, абиялги цӀакъ гӀемер руго. БицинчӀого тӀекъав лъаларила, битлъинчӀого рекъав лъаларила абун буго. ГӀияда гӀицӀулизе бацӀ гьогейил абун буго. ЗахӀмат бихьичӀого рахӀат бокьарас бекьичӀо, лилъ гьечӀо хурил абун буго, гьедила буго. Гьедила гӀемерал цоги-цогидал руго. Дие бокьун буго гьаб, дие гьабураб гьаб гӀодочӀиялдаса хадуб нужеда баркизе, абизе, Аллагьасул амруги, хирияв МухӀаммад аварагасул нухги, гьединго устар гӀалимзабазул тӀадкъайги тӀуразе, гьезда тӀадчӀи гьабизе нужее чорхое сахлъиги. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер цоги лъикӀав инсан, мащил тӀокӀав художник, скульптор, ГӀубода росулъа ХӀасанов ГӀабдуллагьил хӀакъалъулъ бицунеб передача. Ахиралдаги бокьун буго ГӀабдуллагьиеги, гьесул гӀумрудул гьудул ПатӀиматиги, херлъи лъалареб гӀумруги, свак лъалареб хӀалтӀиги, дару-хӀажалъулареб сахлъиги, гӀорхъи гьечӀеб талихӀги гьаризе. Ва ахиралдаги цоги нухалъ рагӀи кьезинха гьесул ясалъе ракӀалде щвечӀел пикраби инсуе загьир гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял. Инсул дие бищун бокьулеб гӀамал буго, гӀамал-хасият, киналго нижер мадугьалзадаги лъалаха эб, гьитӀин къолос нахъ дида лъала дир инсуца, кигӀан унтун вугониги, щокълъун вугониги, кигӀан квеша гьесул состояние бугониги, гьес рукъалъул щи гьабулеб бугониги, гьесда щурагьтӀи вачӀаниги кумек гьарун, гьесда киданиги кӀолароан гьезие отказ гьазе. ГӀамал берцинчил ол гьесда киналго мадугьалзаца. ГӀараб мацӀал буго гьадина пословица, гӀурус мацӀалдаги буго пословица, гъолъул перевод нилъер магӀарулазулги буго пословица. ГӀараб мацӀал буго пословица: «جار قريب أنفع لك من أخ بعيد», – ил ола. Лучше близкий сосед, чем дальний родственник, ил он. Эдинлъидал нижер гьал мадугьалзаби действительно руго цӀакъ лъикӀ гӀадамал. Нижер кӀудияб талихӀ ккана, тӀоцебе нижеца гьаб эбел-инсуца рукъ босулеб заманалъго гьикъун буго, гьаб мадугьалзаби кин ругилан. Чи аз гъоб рукъ босулеб мехалъ цӀехара щина чияс он буго кутакалда лъикӀаб мадугьалзаби ругилан. Эдинлъидал аз добе ани балагьичӀогун росана гьал рукъзал. Гьанже гьитӀин къолос нахъе действительно гьел мадугьалзаби цӀакъ лъикӀал чагӀиги рукӀана, эз цӀакъ кӀодоги гьабул дир эмен, хала гьезда ки кумек гьаризе рачӀаниги, щи гьезул бугониги, гьесда кӀоларо гьезие, кӀолароанха киданиги кӀвезе кӀоларо жакъолъги, гьезие отказ гьабизе. Гьеледина безотказный ол дир эбел, элъухъего гьедин безотказный чи вуго эв. Элъ батил эсул цӀарги Валийил он лъура. Эсул эменс, инсул дид цӀакъ бокьулеб гӀамал буго, дица гъоб лъималазе примерлъи бачуна гӀемер, Опять же, буго цогиги лъикӀаб пословица, которая мне по душе. Да ман жадда важадда. Гъолъул переводги буго: «Кто ищет, тот всегда находит». Он искатель, он соискатель. Всю жизнь, гьаб сколько я знаю, щи хӀалтӀулъ бугониги, гьеб хӀалтӀи рагӀалде бахъун, гьелъул гьеб жо мухӀканго гьабичӀони, гьев гӀодове вуссунаро. Гьебги буго гьесул кутакалда, конечно, дица беццун рикӀкӀуни гӀамал-хасият. Цинги цоги дие айз бокьун букӀана, конечно, эмен веццизе нилъер бусуран къайдалъги, гьадинги, додинги рекъонги букӀун батиларо, но правда жизни ил олха, об на самом деле правда жизни буги жо бицунев жакъа дица, гьединлъидал дица цӀакъ кутакалда хӀурмат гьавула гьесул гӀамал-хасият буги, гьедин гӀамал-хасият буги чагӀи нилъер заман хутӀун гьечӀо. Жакъа къоялъ руго, действительно, лицемерал, подлецы, гьала, жодорго ради статуса и должности готовы на всё. Гьедина гӀадамазул дуниял бачӀун буго жакъа къоялъха. Гьединлъидал гьединан цо чиясе берцин вихьизе яги чиясда ракӀалда жо ккелил он, цо жиндирго цо тӀадегӀаналде вахине возможность букӀаниги, гӀемер талантал рукӀаниги, цинги гӀемера жиндихъан махщел букӀаниги, об жиндир буги кутакаб ламусалъ, нечеялъ, об гъосул бугиха, который уже с рождения он родился таким на самом деле. Дирги букӀан, дирги буго жакъа гьедин гӀамал, но букӀаниги, гъоб жакъа буги поколениелъе захӀмат гӀамал букӀиналъ, я стараюсь перебороть это и работать над этим. Гьединлъидал гьедин гӀамал-хасиятал руго дир инсул, гьел гӀамал-хасиятал жакъа дида гьедин гьикъидал, щи гӀамал дуе инсул бокьулил он, дие айз бокьун букӀанха, именно гьеб гӀамал буго дие инсул бокьули, дица хӀурматги гьабули, цинги цоги-цогиязулги будущем бокьилан дие гьединанго ракӀ бацӀцӀада, гӀадансул хӀурмат буги, гӀадан хирия, гьези ракӀ бакъвазезе бокьичӀи хӀинкъара гьедин гӀамал, хасиятал цоги-цогизги дир лъималазулги цогидазулгиха ругони, дида кколаха жакъа къолъ гӀемер чиясул «доброта спасёт мир» ил олайшха. Говорят, красота спасёт мир. Но я считаю, что помимо вместе с красотой, без доброты красота, она не настолько красива. Поэтому гьединлъидал дида кколаха гьесул буги гьеб доброта, она должна быть у всех.